kujya mu gitondo. Ndabaramukije cyane ni Ariela ndizera ko meze neza aho muri hose. Ni Peace International TV. Murabona ko twahinduye no munsi ndi nk'ibarabara murabibona kandi ahantu hameze neza. Nagaragaje gushika ku mazi mugabo ahanye no mwanya nze ndaza koga mwe ntimugira ikibazo. So rero ndizera ko muguwe neza aho muri hose hano mu gihugu cy'u Burundi canke mu bihugu vya kure. Urazi ko twakomeza kubereka ibintu byinshi bitandukanye byiza bibera mu gihugu cyacu cy'u Burundi. So rero kuri no munsi naho twagerageza kugendera ahantu neza na neza bahita kuri beach Kirobezo, niko bahora bahita kera mugabo ni Surf Beach. Ndibaza abantu bahora bagira mariage mubibona ahantu babigenza neza sana. Ni kuri Avenue de la Plage, hirya gato hari Pasta Comedian abantu bahora basohoka murahazi. Hirya gato kandi hari bon sindayibuka neza rero kuri Tanganyika hose hameze neza cyane. Aho hiyo naho hari la Pirogue, hirya naho hari ni kuri port. Rero ndibaza ko muriko murabona ko ari n'akazuba kenshi ariko hameze neza vraiment, haratesha sana, hari akayaga. No sinagerageze gusohoka. Aha turi kumwe na Papi Tex rero ariko ararya umuyaga. Papi Tex Galaxy. Okay, hari akandi kazina nari nibagiye. So rero nayengerageje gukora presentation na introduction kugira ndababwira aho turi abantu bahazi ngaha mu Burundi canke abaheruka kera. Cameraman yogerageza kerekana hirya gatoya. Murabona neza ukuntu hameze, hari ibibuye binini sinzi rero ngo byavuye hehe ariko bon ko bari mu Burundi barabizi. Ikintu cyatuzanye rero no munsi ni juste kuvuga urazi ko mu myaka 2 heze gato canke 3 hafi 3 amazi ya Tanganyika yarigeze kuduga emera nk'iduga kandi yaragerageze kugira nyene konona ibintu byinshi. Hari abantu bimutse kubera amazi yabateye, hariho amasosiyete menshi yugaye kubera amazi. Twe twamaze kuvuga ati bebasha umuhero uraje mugabo by'ukuri ni wabaye umuhero. Hari ibintu twatumva kera ngo Tanganyika ngo izohava ngo iduga. Bon rero urumva abantu baba hepfo bose tatanga kugira ubwoba ariko byarahagaze. Murabona ko leta yaragerageje gufasha abanyagihugu, irashiraho amabuye manini ya kugira ngo amazi areke kuguma aduga. Hama nyene baragerageza barubaka uko bashoboye ariko ico tuzi nuko iri barabara ntirasubira gukora neza. Hakora ibarabara murumva imiduga iva hariya kuri port uja kuri Pasta Comedian ntishobora kuronka hica, baca mu ibarabara rimwe. Rero ikintu twashaka kubaza sinzi ko murazi ko ari iterambere ry'u Burundi, biri mu iterambere ry'u Burundi. Twashaka kumenya neza yuko bariko baravyitaho leta kugira ngo ishobore gufasha abanyagihugu. Eske rino barabara baracagibuka ko abanyagihugu barikeneye kuricamwo? Eske hari umugambi wo kurikora kugira ngo bise bigende neza kandi nka kera? Ariko turazi neza ko barashoboye cyane. Abajeje umutekano, abajejwe ivy'ibarabara ndazi neza ko bazobikora ariko ni juste kubibutsa kubera ko hari abantu nyene bahaca nk'abantu bafite imiduga cyane cyane. Numva nk'umuduga w'iwanje nk'uyo nciye ngahanye ngenda hariya cyo sanga nagize naciye muri Sens Unique muga nta mupolisi ashobora kumfata kubera niko biri, kubera ibarabara rimeze nabi. Urumva cha tuvyora amategeko ariko twashaka kumenya neza yuko rino barabara bakirifise muri gahunda kuzorikoresha kuzorikora kugira ngo abanyagihugu basubire bidegembye canke baracyafite ubwoba kubera murabona ko ibarabara ryaciye rimera nabi. Urabona aha hose ryaracitse sana ku buryo umuntu ariko arahagenda acabona umenga neza araguyemo neza. Rero nibaza neza ko bizogenda neza. So nico kintu twashaka kugira. Ndazi ko hariyo n'ababifiseko ikibazo surtout abantu babino za Kabondo Kibenga bakunda kuhaca cyane nka batwebwe buzame baratatira abantu mu kibabisi mu kibosi. Bon ndazi neza ko hari abantu benshi nyene babikeneye ko haba impinduka. Rero twashaka kubaza neza yuko bon bakibifise muri gahunda kuko nukuri birakenewe cyane. Bon iyo hari nk'imanza nyinshi ngahonye hari igihe usanga habaye embouteillage canke nyene nk'imvura iguye. Nuko ubu turi muci nta mvura izosubira kugwa vuba ariko urumva iguye iminsi twaguma dufise ubwoba yuko amazi asubira kuduga ariko baragerageza kuzibira vraiment. Nta mabuye sinumva kandi yaravuye. Ibuye ringanuka riva he? Papi rivahe? Cyangwa namenye amabuye anganuka ahantu ava vraiment kubera sindavyumva.
fete biraremereye sana ku buryo udashobora kumenya n'ahantu aba yavuye, ariko yarafashije cyane cyane rwose kuko ndazi neza ko amazi ari gukomeza aduga, ariko twizeye ko bitazosubira. So rero muri make n'ibyo twashaka kuvuga kuri uno munsi. Ni Peace International TV yagerageje kugendera hano hantu. Murabona hari akayaga vrema, hari akayaga hararyoshe. Je n'umuntu wese nza kwigumira ngaha. Nagana kwigumira ngaha, hari akayaga hameze neza. Ariko Peace yagerageje kugendera hano kuko murazi ko ni ikinyamakuru cy'u Burundi, kandi twese turi mu Burundi, turabarundi, turakunda igihugu cacu, kandi nukuri n'abajeje ivy'ibarabara turabashimira cyane ko bakomeza kuvyitaho, ariko ni juste nyene kuvyibutsa kubera biramaze igihe kitari gito, kandi urabona ko ari ibarabara ricamwo imiduga myinshi cyane vraiment. So rero ndabashimiye kuba bakomeza kudukurikirana, bakakomeza gukurikirana ibiganiro vyacu. Ndazi neza ko mudukunda kandi mubikora kubera mudukunda, ariko ndabasaba cane utarakora subscribe abikore vraiment please. Turi hano kubera mwebwe vraiment. Mudahari kabisa ntitwobaho kabisa, mwe murabituma aba boss bacu. So rero mukomeza kudufasha, umuhimiriza abandi bagire subscribe, hama nyene bagire sabone, biabonesha kugira ngo dushizeho ikiganiro muce mubibona directement, hama mugenda like, muce mubisharinga n'abandi, mubipartage n'abandi, apana kuvyisangiza. Bon rero ndabashimiye. Ni Peace International TV, tubakunda cyane kandi tubitaho ibihe byose, twama duhari ku bwanyu, ibihe byose rero tuzokwama duhari, kandi ahari ntimuzigera mumbura, turahari. Ufise ikibazo rero ashobora kubwira ngaho, cyangwa ufise icyo atwunganira aza kwandika muri commentaire. Ndabashimiye cyane kandi I love you so much, ndabakunda sana vraiment. Muzi wundi barimbira akaririmbo. So murakoze cyane, mwakoze kumurikirana, mugire ibihe byiza, mugire aho muba mwubahwe. Merci sana. Suba kubonye mu mata y'inka